Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь, играми ватанэгьлияр. Са кьадар вахт арадай фейила чна Лезги газетдин редакцияда кардик кутунвай Халкьдин кимел тӀвар алай видеопроектдал чан хкизва. Ва къе чи студиядиз атанва диндин алим Ямин-гьажи Мегьамедов. Гзафбуруз чизвай бинеяр Ахцегь райондин Луткунрин хуьряй я. Эхиримжи са шумуд йисуз Ямин муаллимди Лезги газетда диндин рубрика тухузва. Адалай къецяй лезги жемятдин арада дин вилик тухунин рекьяйни чӀехи кӀвалах кьиле тухузва. Ямин муаллим, салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рагьматуллагь. Куьн сифте нубатда гьи Къуръандин манаяр лезги чӀалаз элкъуьруналди машгьур я, амма чи жемятдин гегьенш къатариз куь гъиликай хкатнавай, вич дин патал еке метлеб авай цӀийи ктабдикай хабар авач. Ихтилат алатай йисан эхира чапдай акъатнавай Регьят тафсир лугьудай ктабдикай физва. И яб гузвай инсанар гъавурда кьун патал сифте нубатда и тафсир гафунин мана гьихьтинди ятӀа ачухарнайтӀа кӀанзава. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу жемят. Мегьамед стхадин суалдиз сифте суал-жаваб гун яз, тафсир гафунин мана, ам вич араб гаф я, амма лезги чӀалаз элкъуьрай вахтунда адан мана жезва баян гун, ачухун, мана гун. Тафсир гьакӀ лагьай чӀал я. Именно Къуръандин аятрин баян гун, адан мана ачухун. Къуръандин аятрин манаяр, гьабуруз баянар гун, лезги чӀалалди гьазурун, има гьелбетда регьят кӀвалах туш, зи фикирдалди, четин хьунилай къецяй, амма и диндин, шариатдин къанунар фикирда кьуртӀа, жавабдар кӀвалахни. Яни гъалатӀдиз рехъ тагун патал ва ихьтин са маса крар фикирда кьуртӀа. Са гафуналди, ихьтин жавабдар кӀвалах гъиле кьадай фикирдал куьн гьикӀ лагьана атанатӀа, гьадакай ачухнайтӀа кӀанзава. Амма дуьз суал я, жаваб ихьтинди я. Сад лагьайди, научный илимдин рекьяй къачур вахтунда, Къуръандин аятрихъ галаз алакъалу тир абур крар, сифте гьар чӀалаз таржума ийидай вахтунда Къуръандин аятрин манаяр ам сифте кам яз таржума ийизвайди я. Ахпа гьада гуьгъуьниз ийизвайди я таржума, тафсирар. Гьи сифте камуниз килигна гьа ам чна авунай, амма чи лезги чӀалал Къуръандин манаяр ам акъатнай таржума. Има гьа кьвед лагьай кам яз, гьа кардин таъсир авуна, кьвед лагьайдини, гьа чна Къуръандин манаяр таржумаяр, абур, аятар таржума авур вахтунда, и кӀелай инсанри, кьетӀендай къачуна хьайи яш хьанвай инсанри вири тӀалабзавай, гзафбуру тӀалабзавай мана ачухарун, баянар гун. Гьабуру ам фикирарни, отзыварни чна фикирда кьур вахтунда, гьабуру куьмек жаваб гун патахъай, регьятарун патахъай, чна сифте къачуна таржума авунва и Регьят тафсир. Гъавурда кьуна. Ну, фикир гал, ктаб гьакъикъатдани ихьтин еке кӀалубдин яцӀу ктаб я, им ихьтин хейлин материал гьатнавайди аквазва. Ахпа им ктаб гьазурдайла вични ихьтин ктаб, зи фикирдалди, куьне жуьреба-жуьре маса алимрин кӀвалахрикай менфят къачуна жеди. Эгер гьахьтин кар аваз хьайитӀа, гьабурун тӀварар кьунайтӀа, гьа алимрин чпин тӀварар кьунайтӀа кӀанзава. И ктаб Тафсирул Муяссар араб чӀалал лугьузвани, регьят тафсир. И ктаб вич арадал гъанвайди, тафсир кхьенвайди са десте алимар я. Гьа десте алимри, Мекка, Мединада авай чӀехи алимри, гьи араб чӀал чин тийизвай маса халкьариз Къуръандин абурун аятрин баянар, тафсир гун патахъай, абуру регьятдаказ гватӀаларнава гьи ам тафсир. Гьавиляй са десте алимри араб чӀалал кхьенва, за гьабуру кхьенвай ктаб, гьа са ктабдай къачуна ам таржума авунва лезги чӀалаз, сад лагьана араб чӀалай лезги чӀалаз. Гьавиляй алай аямдин, алай заманадин чӀехи алимрин дестеди кхьенвай ктаб я ам. Ну, яни са алимдин ам туш, ман кӀвалах туш. Ахпа, Ямин муаллим, ихьтин са суални арадал къвезва. Ну, чаз чизва хьи, араб чӀал гьакъикъатдани девлетлу чӀал я, чӀалахъ еке мумкинвилер ава. Ахпа куьне и таржумаярни урус чӀалакай менфят къачун тавуна, араб чӀалай гьасятда лезги чӀалаз элкъуьрна. Вот, гьа и дуьшуьшда квез икӀ, гьа араб чӀалал гафарихъ авай манаяр, гьабуру гьакъикъатдани гузвай манаяр ман, гьабур гьихьтинбур ятӀа, гьабур лезги чӀалал дуьм-дуьздаказ гун паталди, лезги чӀалахъ авай мумкинвилер гьихьтинбур я? Яни гьалтнани квел гьахьтин гафар, мисалдиз, араб чӀала аваз, араб чӀалал, ну, гьам лезги чӀалал ачухариз жезвач, куьн мажбур жезва са кьвед-пуд предложение кхьиниз, гьа са гафун мана ачухарун патал. Вот и жигьетдай гьалар гьихьтинбур ятӀа лагьана кӀанзава. Садал лугьуз кӀанзава, лезги чӀалан мумкинвилер чӀехи я, гзаф я. ЧӀехи пай чкай абур аятар, гьабур чна герек шейэр, гьам герек гафар, предложенияр, келимаяр лезги чӀалай авазва. Гьавиляй санлай къачур вахтунда регьят я ам ийиз, таржума ийиз. Амма хьи лезги, амма араб чӀал чаз чизва виридалайни девлетлу чӀал тирди, гьана авай гафар, гьана авай хьтин абур сложный выраженияр абур, келимаяр абур, гьелбетда, лезги чӀалал лугьуз, са гафунал лугьуз четин я. Санлай къачун хьайитӀа, мисал яз, гьа чна арабизмдин гафар, вообще гьа араб чӀалай къачунин гафарни чна таржумани тӀимил авач. Мисал яз, ава гафар, показуха, рия лугьузва араб чӀалал. Гьам лезги чӀалал са гафунал лугьуз жезвач. Мисал, кьвед лагьай гаф къачу трофеи. Лезги чӀалал авач. Пуд лагьайди упование, урусдалай къачун хьайитӀа, миссия, послание, присяга. Ихьтин гафар ава, са гафунал лугьуз жезвач, ам лугьун патахъ лезги чӀалал чӀехи кхьена кӀанзава са предложенияр. Гьавиляй за абур, жедайбур за кхьенва, жедайбур за гьа цӀийи терминарни кам скобкайра тун кхьена баянар ганва. Чун гьи ктабар арадал атай вахтунда, гьелбетда, чи чӀалазни гафар артух жезва, девлетлу жезва. А санлай къачур вахтунда чи чӀала авай абур гафар, мумкинвилер гзаф я. Лап хъсан гъавурда кьуна. И тафсир вич таржума ийиз гьикьван вахт хьана? И ктаб къачур вахтунда пуд йис хьана. И ктаб къачуна кьиляй-кьиле кьама хьайитӀа, пуд йис хьана таржума ийиз. Им са ктаб тирвиляй регьятни хьана, а муькуь таржумадин вахтунда за сифте Къуръандин аятрин манаяр амдин вахтунда за шумуд ктабдай къачунай за. Им са ктабдай гьазур тирвиляй, атӀадаз килигур вахтунда тӀимил хьана, пуд йис хьана. И Къуръандин аятрин баянар лезги чӀалал акъудун за винидихъ къейд авурвал, гьелбетда, жавабдар кӀвалах я. Ахпа ихьтин са суал арадал къвезва. Ихьтин кӀвалах гъиле кьазвай касдихъ зи фикирдалди, шариат фикирда кьуртӀа, са гьихьтин ятӀани шартӀар хьана кӀанзава, сифте нубатда араб чӀал чир хьана кӀанзава, диндин гъавурда авай пешекар хьана кӀанзава. Мад гьихьтин абур хас хьун лазим я, гьихьтин тафсир къачуна, вичин хайи чӀалаз таржума ийизвай касдихъ? Амани дуьз суал я. Сад лагьайди, лагьайвал, чаз чир хьана кӀанда араб чӀални, ахпа гьи чӀалаз таржума ийизватӀа гьа чӀални, мисал, лезги чӀал яни. Кьвед лагьайди, хьана кӀанзава чирвиляй диндин рекьяй шариатдин чирвилер хьана кӀанзава. Пуд лагьайди, гьа таржума ийизвай ктаб вуч я, мисал, тафсир. Тафсир илимдин правилаяр, абурун къайдаяр чир хьана кӀанда. Кьуд лагьайди, инсандихъ, гьа перевод ийизвай, ам таржума ийизвай касдихъ хьана кӀанда вичин дуьз акъида. Мисал яз, Къуръанда авани аятар Аллагь Тааладин сифетрикай рахазвай. Ава са бязи хьтин, вуч лугьуз, абур дуьз рекье авачир инсанар, гьабуру Аллагь Тааладин сифетар абур, абур вуч ман, инкарзава. Гьахьтин чӀуру рекье тахьана дуьз акъида авай инсанди гьикӀ амнаватӀа, гьа шариатдин ктабра къалурнаватӀа, таржума дуьз лазим ятӀа, гьахьтин акъида авай кас кӀанда ама. Мадни шартӀар авазва, гьелбетда, чин тир шейэр вири ктабрихъ ама, чӀехи ктабрихъ тамаш хъийизва, алимрин хабарар кьазва, и шартӀар ава, кьилин шартӀар я. А Къуръандин аятрин манайрини, Къуръандин аятрин баянрин арада вуч тафават ава? Къуръандин аятрин лагьай вахтунда баян ятӀа мана, гьам гьа Къуръандин келима гьадан таржума лугьузва. Яни, мисал яз, ама чна лугьузва: الحمد لله رب العالمين, гьамд хьуй Аллагьдиз, алемрин Реббидиз. Яни, ну, гьана акъатзавай муькуь баянар абур, ада уже ам гузва, баянар гузва тафсирди. Къуръан сифте кьиляй гьа, ада, Къуръандин келимайрин гьакӀ таржума лугьузва, общий, ам танишарзава манадихъ галаз. А тафсирди уже гьа Къуръан аятра авай уже дериндай манаяр акъудзава. Квез икӀ регьят хьун патахъ са квез къалурда ам лугьуда. ЧӀехи алимри лугьузва жуьре, тафсир илимдихъ ава чӀехи абур, правилаяр, къайдаяр. Гьабурукай чӀехи абур, чӀехи пайбур ктабра къалурнава, са бязибур са ктабра ава, са бязибур, мисал, кьвед-пуд абур, и правила са ктабда къалурнава, муькуьбур са къалурнава. Ихтилат куькай физва, мисал яз, тафсир дуьздаказ перевод хьун патахъай чаз чир хьана кӀанда муьжуьд кар. Сад лагьайди, гьар са аят авудунин себеб. Чаз чизва Къуръанда шумуд аят ава? 6236 ам яни аят. Чаз Къуръан атанва 23 йисан къене. Гьар са аят атунихъ вичин себеб авайди. Гьа себебар къалурнавай кьилди тафсирар ава. Гьи чаз чи кьван аятар вири, Къул гьува, Фалакь, Нас, вуч, гьар аятдихъ. Кьвед лагьайди, гьа тафсирра къалурна кӀанзава гьа аятдин куьрелдин мана, вуч лагьай чӀал ятӀа, куь рахазвай чирун патахъ, яни им тафсир. Пуд лагьайди, гьа аятда къачузвай шариатдин абур аку, им правилаяр, мисал яз, гьалал, гьарам, им ихтияр ава, им нежелательно я лугьуз абур. Гьа аятда къачузвай шариатдин фикъгьдин правилаяр. Кьуд лагьайди, бязи аятра ава ихьтин терминар, акьилдин гафар ихьтинбур. Гьа терминриз гьар са инсан, жергедин инсан гъавурда гьатзавай туш, гьабуруз гана кӀанзава баянар. Регьятна патахъай. Кьуд лагьайди, и чаз чизва Къуръандин абурал кӀелун себеб ама ирид къираат ава, ирид ама чтение ава. Яни ам лагьай чӀал я, Къуръандин ама инсанри къалурнава ирид ама, мисал яз, ама шариатда къалурнава кьуд мазгьаб. Кьуд мазгьаб дуьньяда абур машгьур я, абур аваз гзаф авайди, 9-10 мазгьабар авайди, ма башарбур. Гьа жуьре къираатар иридбур машгьурбур я, а так 10-дан артух авайди къираатар. Яни Къуръан атанвай абур, нугъатар. Абур вири я литературный чӀалбур, дуьз абур, и нугъатар. Гьа анал гьар са гафуна шумуд къираат, шумуд нугъат аватӀа къалурна кӀанзава тафсир ийизвай касди. Ахпа Къуръанда ава, и ругуд лагьай пункт яз, Къуръанда ава ан-насих вал-мансух. Яни насих лагьай чӀал я аннулировать авунвайди. Сифте адан ихтияр авай тир исламдин кьиляй, ахпа эхирда, ахпа, амма гьа кӀвалах кардик амачиз ам тайинариз атанва маса аят. Аннулирующий, аннулируемый, ман ам урусдал лугьун хьайитӀа. Гьи аятарни авайди. Мисал яз, сифте гьадисакай чун рахун хьайитӀа, чи Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва, за квез, амма асгьабри лугьузва, за квез гьикьван катда сурарал фин къадагъа ийизвай тир, гила Аллагьди сурарал, амма гьакъикъатда квез адакай сурарал фин лугьузва, ахиратдикай рикӀел гъун жезва. Сифте кьиляй. Гьабур виридан гьа са араб график тушни? ТахьайтӀа чаз хьиз латин, кириллица, гьахьтин жуьре. Ва сад я. Графика сад я. Сад ихьтин кӀвалах мисал яз ава. Чна лугьузва, например, араб чӀалал ава аль, яни китаб, аль-китаб. Мисал, маса чӀехи араб къабиладин ама литературный чӀал гьисабзава ам, ам китаб. Кхьизва, ибур кхьизва аль-китаб, алиф лам. АтӀа абур кхьизва ам китаб. Яни абур нугъатар жезва ман? Гьам вири достоверный, абур лагьайвал, икӀа, халкьдин сивяй ихьтин литературный туш лагьай чӀал туш, вири литературный, вири гьар са нугъат литературный чӀал я. Вири гьакӀ са мумкин. Мисал яз, са бязибур чна лугьузва, примерно, има жим, да, жамалун. А ва маса диалектдал абуру гамал лугьуда, гамал. Гьам достоверный, гьамани фасагьат литературный чӀал я. Им лагьайвал, чна исятда вучнава, и ктаб, мисал, исятда авай ман гьал тамаша вахтунда. Им литературный я, мумкин бур гьакӀ, ама хуьрерин са бязи диалектар лагьана. АкӀ ва, за гьикьван гафар ава, ама зал гьалтни таржумадин патахъай. Ихьтин чина адет я, дуьздаказ ишлемиш, ман сегьне арада мумкин патахъай. Им мумкин бур хабар кьур вахтунда чаз чизвач ман хьанач лугьузва. Ну, гьакӀ квахьзава гафар. Ну, авай лагьайтӀа, Ямин муаллим, чӀалан месэлайрай рахаз хьайитӀа, им кьилди ихтилатар, кьилди темадин. Ну, жуван фикир лагьайтӀа, исятда къарагъарнавай месэладин патахъай, ну, заз дуьз лагьайтӀа, лезги чӀала авай гьар са диалект кьилдин литературный чӀал яз гьисабун, генани кӀанда гьал четинардай ам яз акваз. Ну, гьардахъ вичин фикир ава. Гьелбетда. Мисал яз, Ахцегь диалектдал акъудиз хьайитӀа ктабар, инихъай Куьредал, анихъай Къубадал, девлетлувал я, шак алач. Исятда, мисал яз, ихьтин шаирри, гьикаятчийри чпин чӀалара ам ийизвайди, игитар рахурзава гьар жуьредин чпин нугъатралди. Ну, литературный чӀал зи фикирдалди сад хьунла, ну, еми мучна исятда пешекарриз гузвай куь фикир. Фикирда ава, меслятарда ава, веревирдерда ава. Ахцегьрин нугъаталди кхьин хьайитӀа шиирар. Къуба патавай лезгийрин анал кхьин хьайитӀа шиирар квай итим мина хьиз, муькуьбур хьиз. Ам икьван девлетлу крар я, мисал яз. Гьар чӀалан, валлагь, гьавал са бязи абуру, ана чаз чида кьван сифтера лезги, ана квай тир кьве тахтин абур килени, примерно. Кьве тахун гьарфар. Чара авуна, чара авуна. Яни туна, туна. Гьабур гьа гафар вири чна исятда куьлуь хъувунва, и лагьайвал гьукуматди вичин абурни ганва, ма вичин эмирарни гана, кӀвалахар ам авунва. Ну, чун икӀ ма исятда рахазвай чи чӀалан патахъай я. Фикир ихьтин авазва, гьар вичин фикирар лугьурай. Ша гила чун хквен и чи Мусурмандин рехъ ктабдал. Гьа идан къурулушдикай, им гьикӀ арадал атанатӀа, им гьазурдай вахтунда менфят къачунвай маса алимрин кӀвалахар авани авачни, гьадакай куьрелди лагьанайтӀа кӀанзава. И кьвед лагьай ктаб Мусурмандин рехъ, сад лагьайди Мусурмандин рехъ къачуна хьайи вичин уьмуьрда хьана кӀан дуьзди, адалатлуди, Дуьздаказ Аллагь Таалади вичи, амма вичи, чун халкьнавай чи Халикьдив агакьардай рехъ хьана кӀанзавайди я хьана. И ктаб вич мусурмандин рехъ, им та фикир заз авай тир, сифте кьиляй Къуръандин манайрин таржума акъудайдалай кьулухъ, фикир авай тир, са ихьтин ктаб ама кхьин, таржума авун, ама, гьама и жи кӀелдай жемятдиз регьят хьун патахъ, вучиз лагьайтӀа, кьилди къачуна хьайитӀа, гьар са ктабда са тема ава. Мисал яз, гьадисдин ктабра гьадисар къалурнава, яни тафсирда тафсир къалурнава, муькуь ктабда и, ама, сира набавия къалурнава, яни. И жергеди инсандиз диндикай куьрелди вири са ктабда хьун патахъай, гьахьтин ктаб, ама, регьят хьун патахъай инсанриз, гьама таржума авун фикир аваз гзаф вахт тир. Гила чаз чизва, мисал, гьа мусурмандин рехъ лагьай вахтунда, мусурманди вичин рехъ тухун патахъай, вуч патахъ, вуч герек къвезватӀа, вири са ктаб жедайвал, гьа ктаб тӀварцӀи гьа кар къалурзава. Чаз чизва, ада анал кхьинва, ада, мисал яз, жилдинал, мусурмандин рехъ, яни, ина къалурнава са шумуд раздел, са шумуд кьил къалурнава. Имандикай рахазва вири, чна лугьузва, имандихъ ругуд шартӀ ава, Аллагь Тааладихъ, пайгъамбарихъ, вири муьрдахъ. Ахпа рахазва, къалурнава ама эхиратдин, къияматдин, женнет, жегьеннем, вири, вири имандихъ галаз алакъалу кӀвалахар, вири къалурнава. Кьвед лагьайди эдебар, ахлакьар, инсанди вичин абур, вичини гьа хъсан амайдайвал, масабурухъ галазни алакъа дуьз тухудайвал. Пуд лагьайди ибадатар, капӀун, сив хуьн, муькуь абур, закат гун, вири хъсан кӀвалахар абур, ибадатар кьилиз акъудун. Ахпа кьуд лагьайдини яшайишдин крара, мусурманрин шариатда къалурнавай крар. Мисал яз, никягь авун, торговля авун, там, ама, алишвериш авун, муькуьбур вири кӀвалахар, кьейидачиз галаз фейила вучна кӀанзава, нишадин патав вучна кӀанзава, ирс пай, ама, инсан кьей вахтунда ирс пай патахъай вири абур, са гана гватӀална чна кхьенва. Ина ихьтин кӀвалах ава, чаз даже гъана са ктаб, гьи ктаб, гьи кьуд амани, вад, ама, разделни авай, са ктабда авай араб чӀалал. Амма хьи а ктабда авай, и ана фикъгьдин, шариатдин, абур аку капӀун, сив хуьн, гъилер чуьхуьнар, там, таяммум, тӀагьаратар, виридакай рахадай вахтунда ана авай къалурнавай тир имам Агьмад мазгьаб тир. Чаз малум я виридаз, Дагъустанда авайди я имам Шафиидин мазгьаб. Гьавиляй чун ам мажбур хьана имам Шафиидин мазгьабдин абур куьрелдик абур гватӀална ктабра, имам Агьмада абур хкудна, гьадаз чкадал эцигна имам Шафиидин абур. Гьам вири за араб чӀалара гватӀал хъувуна, сифте ктаб ам гвам хъувуна, гьа раздел арадал гъана, ахпа ам таржума хъувуна за адаз лезги чӀалазни. Гьавиляй ктабди ама, заз чизвал, инсанди им хьтин регьятдаказ авуна ктаб я, рекье-хуьле хьайитӀани, харжи физ хьайитӀани, сада физ хьайитӀани, сумка туна вахтунда гьана вири шейэр, герек шейэр авазва адаз. Генани кӀелур инсанри чпин отзывар, фикир лагьайла кьулухъ, кьвед лагьай издание дегишвилер кухтур жеда. Гъавурда кьуна, Ямин муаллим, Аллагь рази хьурай, икӀ ада гегьеншдиз и ктабдикай чаз ихтилат авуна. Зун и ктабдихъ галаз гьеле чапдиз акъатдалди таниш я, текстер кӀелна, са кьве гаф за жувазни лугьуз кӀанзава. И гьакъикъатдани ктаб ихьтин еке къимет авай, хейлин и чал гьар йикъан уьмуьрда гьалтзавай гзаф суалрин жавабар авай ктаб хьанва. Жувахъ ихьтин гъуьрчей физвай абур, мун ярар-дустар, стхаяр, гьабуру ихьтин суалар гуда мун, газетдиз ихьтин амада ана, гьатта гьа гъуьрч гьикӀ ийидатӀа мусурманди, вучни чехир ядай ихтияр ава, вуч ама къадагъа я, гьабурукай кваз ина ихтилатар ава. Гьавиляй, гьуьрметлу чахъ яб гузвайбур, и ктабдикай гьакъикъатдани, низ гьакъикъи мусурмандин рекьяй тӀуз физ кӀанзаватӀа, и ктабдикай еке менфят хкат, ихьтин куьмекчи ктаб я. Ахпа, Ямин муаллим, и мумкинвиликай менфят къачуна заз са кьвед-пуд суал ихьтин чи ктабриз талукь тушиз, алай аямдин санлай къачур жегьилриз, жегьилриз гузвай тербиядиз, гьадаз талукь суаларни къарагъариз кӀанзава. Сад лагьайди, эхиримжи йисара чаз аквазва хьи, и шукур хьуй Аллагьдиз, чи хуьрер кьуртӀани исятда, диндал къвезвай жегьилрин кьадар къвердавай пара жезва. Виликдай мисал яз, хейлин жегьилар кимерал, анра жедай жуьреба-жуьре ихьтин кӀватӀ жедай, инал кӀватӀал, анал кӀватӀал, герек авачир абуриз папӀрус чӀугвадайди, ихтилатар ийидайди герек авачир. Исятда хейлин жегьилар мискӀинриз физва, чпин сагъламвални хуьзва, михьивални хуьзва, гьам руьгьдин жигьетдай, гьам вичин бедендин жигьетдай. Амма гьайиф хьи, интернет лугьудай, амма пайда хьун ихьтин майдан, гьана гьар жуьредин ихьтин рикӀе чӀулав къастар, фикирар авайбурни ацӀанва, и жегьилар чи рекьелай алудиз алахъзавай хьтин абурун къуватарни гьалтзава. Вот гьа жегьилар гьахьтинбурун таъсирдик акат тавун паталди, ихьтин герек авачир рекьер гьат тавун паталди, Даже гьатта накьни къе капӀ ийиз эгечӀнавай жегьилди са хейлин йисара диндал машгъул алимдиз чирвилер гузвай дуьшуьшарни гьалтзава. Са гафуналди, гьи жегьилриз куьне гьихьтин насигьатар къалурда, гьихьтин меслятар гуда, гьабур икӀ ада чпин дуьз рекьел алаз фидайвал, халис мусурман диндин. Гъавурда акьуна, дуьз суал я. Исятда чи алай йикъара килигай вахтунда, вуна лагьайвал, гьа крар авазнава, дуьз рекьяй акъатзавай жегьилар ава. Сад лагьайди, жегьилар дуьз рекьяй фин патахъай, абур дуьз рекьелай алат тун патахъай заз чирвал герек я, сад лагьайди, кӀвале диде-бубади дуьз тербия гун. Диде-бубади чпи, мисал яз, диндин рекьяй капӀ ийиз, сив хуьз, амма дуьз рехъ тухвана, вичин аялриз чешне къалур вахтунда абуру диде-бубадин чӀалаз яб гуда. Мисал яз, диде-бубади дин кьиле тухун тийиз амар вахтунда, жегьилри, аялри кпӀардай вахтунда, абуру диде-бубадин чӀалаз тамашзавач лагьайтӀа, квез чидай шей авач лугьузва, мисал яз. Гьавиляй и патал диде-бубадални жавабдарвал алазва. Кьвед лагьайди, гьелбетда, диде-буба алахъна кӀанда гьа аялриз чирвилер гун, шариатдин ам асалар вуч я, ада фена лагьайвал интернетдай къачун тийидайвал, маса куьчедай къачун тийидайвал, чирвилер гана кӀанда вичи, вичи чиз хьайитӀа вичи, диде-бубади, авачиз хьана хьайитӀа къвалав гвай мискӀиндиз ракъурна, имамдин гвай хьтин, амма дуьз кас патав ракъурна, чирвилер жедайвал, амма аялри дуьз ана чешнейрай къачудайвал. Пуд лагьайди, гьа диде-буба килигна кӀанда гъвечӀи аялрин вахтунда гьабурун дустар вужар ятӀа. Амма дустар жедайвал диндар ксар, ихьтин, амма тербия авай ксар жедайвал, гьабур хилик куьмек гудайвал, чӀуру кӀвалахда хуьдайвал. Кьуд лагьайди, инсандиз, мисал яз, жемятдихъ галаз вад капӀ мискӀинда вахтунда, ам хьун вахтунда, ам сад лагьайди дуьз крарал мягькемарзавайди я, чӀуру кӀвалахрикай хуьзвайди я, гьадалай гъейри са кӀеве текей вахтунда, са герек шей хьайи вахтунда, мисал яз, инсан, мискӀинда къвей инсан я, атана-атана хквезмач. Вири чирзава вуч ам, вучиз хквезвачтӀа, хабарар кьада, адан чай хьанвани, адан герек шей авани, им мумкин я, гьа галай инсан адаз куьмек гуда. Кьил текей вахтунда, я кӀвале адаз чешне текей вахтунда, диде-бубадин патахъай, я маса инсан, дустар текей вахтунда, ам лагьайвал, интернетра абур ацукьзава, анани гьар чӀуру фикирар санал гзаф авайди я, гьабур мумкин ишлемишзава. Гьа чӀуру фикирар. Гьабурун кӀвалахар чна вирида саналди обществодини амна куьмек гана амна кӀанда. Ну, чаз виридаз чида хьи, мусурман сифте нубатда масадан гуьгьуьл хъувун тийидай, масадак кьадай гафар лугьун тийидай, яни вири рекьерай чешнелу инсан хьун лазим я. Бес гьадисда къалурнавачни, мусурман лагьана а кас лагьанва, ни гъиликайни мецикай масадбур саламатвиле авайбур. Ну, эгер маса инсандиз мецелди писвал тийиз хьайитӀа, гъилелди тийиз хьана хьайитӀа, гьам са шартӀ я мусурманвал къалурзавай. И диндин тербия гун сад ава хизанда диде-бубади гузвай тербия. Сад гьа жегьилар чеб ихьтин халис ватанпересар яз, хайи диде-бубадин, хуьруьн, ватандин къадир авай рухваяр, рушар яз чӀехи авунихъ карда и медресайрихъ, мискӀинрихъ гьихьтин чка кьазва гьабуру гьа карда? Гьелбетда, мискӀинрихъ, медресайрихъ чӀехи ам ава, хьтин зурба еке метлеб ава. Амма чаз чизва, мисал яз, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Меккадай Мединадиз куьч хьайи вахтунда, гьижра вахтунда вуч я, ада пуд кар авуна, кьилин крар. Гьабурукай сад лагьай кар тир мискӀин эцигун. Сифте эцигна ада Къуба мискӀин, чаз чизва. Ахпа са кьван, са 14 йикъалай абур фена Мединада, чаз чизва, гьаждиз фейибурни чизва. Мединада чи Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم мискӀин. МискӀин са вад капӀдин чка туш. МискӀин а вахтунда ку чӀехи кьилин, ам ихьтин дарамат я, ам центр я. Гьана вири кӀвалах тербияни гузвай тир, кӀевебур куьмекар гузвай тир, абуруз, кесибриз а пата яшамиш чка ам гузвай тир, гьана даже ихьтин абур нишанбур сагъар хъийизвай тир, вири кӀвалахар чӀехи, гьар сефер са гатӀал хьун патахъай кимел гатӀал жезвай тушир, мискӀинда гатӀал хьана месэлаяр решатзавай тир. Гьали мискӀинрихъ еке, гьа медресайрихъни еке ихьтин метлеб ава, чна абур арадал гъунал, ам арадал гъун герек я, гьадалай гъейрини гьадан чи къвезвай несилар, жегьилар дуьз рекье тун патахъай, тербия гун патахъай герек я абур крар. Абур имандихъ эверзава, мискӀинра вири гузвай тербия хъсан имандихъ эверзава, гьалал-гьарам чирзава, чӀехи-гъвечӀи чирзава, куьмекар гузва, дуьз рехъ къалурзава. Гьавиляй абур хьана кӀанда, гьелбетда, ам хьана кӀанда дуьз ксанин гъиле. Гьар жуьре лагьайвал, ахьтин чӀуру фикирар авай инсанар ава, ам адал ам тухвана кӀанда, гуьзчивал тухвана кӀанда. Атана дуьздаказ Аллагьдин кичӀевал авай инсанар гъиле хьайи вахтунда, адакай обществодиз, чи ада жемятдиз хийир кӀвалах я. И медресайрикай ихтилат аватайла, заз ам низ кӀанзава ихьтин са гъвечӀи хьтин авай гьаларикай лугьуз кӀанзава, мисал яз, жувазни ихьтин пара чир-хчирар ава маса миллетрикай. Гьабурувай ванер къведа, гьа, чи стха халкьар кьуртӀа, аварар кьуртӀа, къумукьар, даргияр, саки гьар са хуьре медресе ава лугьуда. Гьайиф къведай кар гьам я хьи, чи Кьиблепатан Дагъустан, чи районар, чи хуьрер кьуртӀа, тупӀарал чи заз чидай са медресе ава Ахцегь районда. Ну, мискӀинрин анрик ахъайзавай аялриз чирвилер гудай абур, ибур, абур, ну, мискӀиндин къвалав ахъайзавай абур, курсар хьиз, ну, абурукай ихтилат туш, им халисан медресаяр гьайиф хьи чи патара авач. Гьа кардизни чи районрин, хуьрерин кьилер авай ксари фикир гана, рекьер, хуьлер акуна, шукур Аллагьдиз, исятда меценатарни пара ава, мискӀинар эцигзавай стхаяр ава ацӀана, гьа и медресаяр эцигунизни фикир ганайтӀа, хъсан кар жеда. Дуьз фикир я, дуьз лагьайтӀа, гьа кардикай зун рахаз са шумуд йис я, гьар ихьтин ацалтай чкадал лугьуз, и кьиле инсанриз, гьакимриз, муькуьбуруз, меценатриз лугьудайвал, дуст ксар, ам чаз чарасуз кар я гьар халкьдиз, гьа медресаяр абур арадал гъин. Вучиз лагьайтӀа, мисал яз, сад лагьайди, чаз чизва чи ата-бабайрихъ, чи ада мисал яз ава виликдай, Ахцегьай, алахъай, муькуь чкайра чӀехи мадрасаяр авай тир. Ма маса халкьар къвез чи абур чирзавай тир, ма ата-бабайривай. Кьвед лагьайди, чна мисал яз, чи гьар са район къачуртӀа, Ахцегь район къачуртӀа, са 20-30 хуьр, муькуь районар ава хуьрер, яни гьар хуьре са мискӀин къачуртӀани, има гьар райондиз герек жезва са 30-40 имам, яни. А имамар гьина гьазурзавайди я? Чна гьазур тавуна хьайитӀа, гьа имамар, короче, абур вучзава, ина лагьайвал, ина или патал физва, или ам интернетда кӀелзава, са вучтӀани, или лезги чӀалал фадал кхьиз амзава. Гьабур кӀелун патахъай, гьабур арадал гъун патахъай, гьафизар, Къуръан хурал ксар арадал гъун патахъай, имамар гьазурун патахъай, муькуь чи ам шариат алимар арадал гъун патахъай, гъун патахъай, гьа медресаяр герек я. Гьам чи виридан фардуль кифая, коллективная обязанность я. Гьар ана, ам герек кьадар ма вуч лагьайвал, ша мусурман инсанарни шахъ я вахтунда духтурар герек яни. Духтурар тахьана хьайитӀа, ам дуьзвал туш кьван. Гьам духтурар арадал гъуни, гьам чи шариат къалурун правило я, общая коллективная обязанность я, герек кьадар чаз жедайвал духтурарни. Чи инсанар шахъ я вахтунда ам шагьар хъийидайвал. Им патахъайни чаз ам герек я, гьавиляй им, ам чна ишлемишзава, рикӀел гъизва инсанриз, арадал гъун кӀанда гьар хуьре, гьар мискӀинда, жез хьиз мадраса абур гьазурдай. Иншаллагь. Ямин муаллим, чна и ихтилат авур ктабар инал, Регьят тафсирни Мусурмандин рехъ. Ну, зун гъавурда акьурвал, и ктабдикай яшарилай тафаватлу тушиз, гьар са касдивай къачуна кӀелиз жеда чпиз, менфят къачуз жеда. Жегьилар паталди и ктабрихъ гьихьтин къиметлувал ава? Гьадакай са кьве гаф лагьанайтӀа кӀанзава. Жегьилар патахъ сад лагьайдини, лагьайвал, жегьил хьайитӀани, кьуьзуь хьайитӀани, шариатдай чирвилер къачуз, сифтени-сифте шариатдин чирвилер къалурзава. Дуьз шариат чирвилер хьайи вахтунда гьам, гьа дуьз рекье физ, чӀуру рекьерикай хуьн жеда. Кьвед лагьайди, гьа жегьилриз чӀалан патахъ къачуна хьайитӀа, чӀал ам жезва. ЧӀал хуьн жезва, гзафбуру исятда регьятдаказ чӀал гадариз, маса чӀаларай кӀелзава, урус чӀалай, муькуь чӀаларай абур чидайвал. Ина чӀал хуьн жезва. Пуд лагьайдини, гьелбет, гьана къалурнавай абур хьайи вахтунда, гьана къалурнавай гьа ктабра авай ам чирвилер, гьа ктабра авай тербия, гьа ктабра къалурнавай им рехъ дуьз я, им муькуь рекьер чӀуру я лагьана вири къалурзава. Гьабур гьи крайнострикай абурукай хуьн амзава. Чаз мисал я, шариатдин къене чаз къалурзавай, ам чаз эвер гузва. Мисал я, чаз ада кьуд лагьай халифади Али ибн Аби ТӀалиб лагьай гафар ава, гьам чаз делил я. Куьн хьухь лагьанва юкьван рекьел, куь патав ихьтин, лап ихьтин, абуру ку гиртан адавай ихьтин, вуч лугьудаз ихьтин, крайний абур авайди фикир инсанри гележегда куь патав хкведа лагьанва, и гуьгъуьнизвай гунагькарни, капӀиз гадарзавай кас, гуьгъуьна кардин ам касдини куьн агакьарда лагьанва, юкьван рехъ хуьх лагьанва. Мисал ам рекье. Гьа юкьван рехъ тирди Къуръанда Аллагь Таалади къалурнава, лагьанва: وكذلك جعلناكم أمة وسطا, гьа икӀ чна гьа и къайдада чна куьн авунва юкьван гьалдин са ам уммет. Чна гьавиляй и абур я чаз герек авач, гьам кьве крайность авач, сад крайность, короче, кьилиз акъуд тийиз, гуьгъуьна хьун, ам хьун. Вири ихьтин къайгъусузвал ава. Сад ава вообще мягькем кьуна ихьтин вири-бири мусурманриз абур ихьтин къуьнариз, кафирар лугьуз, муькуьбуруз, ама крайностьар тежедайвал, экстремизм тежедайвал, терроризм тежедайвал. Чаз аваз юкьван рехъ я. И ктабрини гьа чирвилер гайи вахтунда, ама муькуь ктабрикай санал къачур вахтунда, ама гьа рехъ, ама дуьз рехъ къалурзава. Ямин муаллим, и жегьилрин темадай рахадай вахтунда мад са ихьтин месэла ава. Мисал яз, алай аямдин лап ихьтин хци тӀегъуьнар яз гьисабзавай экстремизм, терроризм, гьахьтин абур тӀегъуьнар чи Дагъустан Республикада са 5-10 йис идалай вилик кьунайтӀа, лап хцидаказ акъвазнавай месэла тир. Ахпа гьукуматди гьабурун вилик пад кьун паталди, жегьилар гьахьтин жергейрик экечӀ тавун паталди, гзаф кьадар серенжемар кьабулзава. Мисал яз къачуртӀа чна, СМИ-ра гьар жуьредин конкурсар малумарзава, гьа темайра хъсан ихьтин гъавурда авай макъалаяр кхьидайвал. Ахпа талукь идарайрин векилри жегьилрихъ галаз мектебриз физ, вузриз физ, студентрихъ галаз, аялрихъ галаз гуьруьшар тухузва, гьахьтин батӀул ачухарзава. Ибур санлай къачурла и гьукуматдин, гьукумдин органрин векилри кьиле тухузвай кӀвалах я. Вот и кӀвалахдин менфятлувал мадни хъсан хьун паталди, квез ихьтин, куь фикирдалди, гьихьтин серенжемар гьа крарал алава хъийиз жеда? А вот гьахьтин теклифар лагьанайтӀа кӀанзава. Гьам дуьз суал я, лагьайвал, чи чӀугвай замана килиг вахтунда ихьтин актуальный ма тема, вопрос я. Захъ ихьтин фикирар ава. Сад лагьайди, лагьайвал, куьне гьукуматдин инсанрини, муькуь мискӀинра имамрини, муькуь гьар журналистрини, гьар вичивал вичин пай кутазва кардик. Зи фикирдалди, чна гьа кар мад дуьз хъсан хьун, дуьз хьун патахъай, чна кьабулдай серенжемар, амма таъсир авун патахъай, чна гьа общество, жемятди сифтени-сифте къалурна кӀанда, амма гана кӀанда дуьз определение, вуч ятӀа экстремизм, вуч ятӀа терроризм. Гзафбуруз чизвач. Кьвед лагьайди, ахпа гьа крарин пис нетижайрикай гьикӀ яргъаз жедатӀа хабар гана кӀанда. Мисал, кьвед лагьайди, гьа крар арадал гъизвай себебар тӀимиларна кӀанда. Мисал я, чна са бязибуру лугьуда кӀанда, жегьилар, я жегьилриз мумкин я кар авун, сад лагьайди гъавурда авачиз. Мумкин, кьвед лагьайди вуч я, гьадаз гьа писвал авур вахтунда гьада къачуна гана жаваб хьун мумкин я. Писвилиз хгуна. Гьавиляй, мисал я, са вахтунда ма са гьинтӀани хуьре, са гьинтӀани школада, са чкада, амма любой гьукуматдик хьайитӀани. Мисал я, ихтияр гузвач хижабар алукӀиз, жуьмя капӀ ийиз, жемятдиз кӀанзава, яни. Гьам адаз амур вахтунда, жемятдиз такӀан кӀвалах вахтунда, и кӀвалах вич сад лагьайди къанундал ихтияр авай кӀвалах я. Са низ кӀан хьана хьтин, амма манивилер авай вахтунда, гьадаз гезва, амма жаваб хгузва жегьилри, муькуьбуру. Гьахьтин крар тежедайвал хьтин фикирна кӀанзава. Ахпа адалай гъейри сифтени-сифте мад сефер лугьузва, дуьз тербия гана кӀанда, ахпа гьа кардал гуьзчивална кӀанда. ГьакӀа за аялди дуьз, амма шариатдин чирвилер гана, или са вучда лагьана, амма хъайни жезвач. Элементарно аялриз исятда гьикьван школьникар, студентар хьайитӀа вахтунда, а телефонар контролировать авуна кӀанда, гуьзчивална кӀанда диде-бубади, абур гьар жуьредин, абур квай хьтин къугъунар, игры, муькуьбур хьтин, наркотикар, вири гьана чӀуру рекьер пара ава, постоянно гуьзчивална кӀанда, дуьз рехъ къалуриз, и чӀуру рекье кӀамиз, лугьудайвал, яргъидайвал. Гьакъикъатдани, алай вахт фикирдалди четинди хьанва. Иллаки гьа акьалтзавай несилар чпихъ бегьем чирвал авачиз, икӀ са гъвечӀи чагьвар атайла ярх жедай жугъун хьиз гьахьтин абурун жуьреба-жуьре тӀегъуьнрин таъсирдик акатзава. Гьавиляй куьне къейд авурвал, диде-буба сифте нубатда карда еке чка кьазва, ахпа гьелбетда, амма гьам гьукумдин кьуртӀани, гьам диндин абур кьуртӀани, идараяр кьуртӀани, гьабуру тухузвай кӀвалахдин еке метлеб ава. Аллагьди вичи хуьрай чун таквадай балакьадар дуьшуьшдивай. Чи жегьилар, чи акьалтзавай несилар сагъламбур, диндал мягькембур, диде-бубадин хайи чилин, ватандин къадир авайбур хьурай. Гьи жегьилрихъ ам авани, шабур, энергичность таква абур, гьам хвена дуьз рекье тун гьам чӀехибурун ам я, везифа я. Мисал яз, гьахьтин крар авай тир чи Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم девирда. Чна къачун са мисал, абур атай вахтунда, мушрикар атай вахтунда, Мединадиз амиз, Гъазватул Ухуд вуч я, Ухуд гъазават тухудай вахтунда, чӀехи асгьабрин фикир тир, чун ам Мединадин къене куьчеяр, кӀвалер ишлемишна амуш, абур гьужумна хьайитӀа хуьдайвал патахъай. Жегьилри лагьана: я Расулуллагь, лагьана, чун итимар я, чун я, ам гьахъдал алайбур я, муькуьбур я, ша чна ам абурухъ галаз майдандал экъечӀна амда лагьана. Женг тухуда. Адаз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم амда вичин фикир туна, гьа жегьилри ам патахъай, ада алукӀна вичелай амуш ахьтин кольчуга, ада вуч лугьуда адаз. АлукӀур вахтунда чӀехи асгьабриз ам авуна, короче, ам туьнбуьгь авуна жегьилриз, куьне вучиз ам Пайгъамбарди ийиз а кар, ихьтин кӀанда кӀанзавай тир и шегьердин къене ам чеб хуьн патахъай ман, ада гьужумдикай абурукай, куьне адан патахъай. Жегьилри ахпа чпи багъишламиш тӀалабна лагьана: я Расулуллагь, лагьана, гена и шегьердин къене ам авайтӀа лагьана, чна чун рази я. А Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана, ам Пайгъамбардиз лагьана лайихлу туш лагьана, виже дяведиз женгиниз ам алукӀурла кьулухъ хтӀунна ам патахъ лагьана, абур экъечӀна гьаниз. За и карда вуч патахъ амзава, жегьилри гьа вахтундани икӀ къачуна ам, чпин фикир вилик кутуна, икӀ авун кӀанзавайди куьн ам я, икӀ чӀехибуру яб гун тийиз, а кӀвалахар авай тир. Гьа кӀвалахар гьа вахтунда чи амна авай тир, гьам къалурнавач гьикӀ амда дуьз рекье тунда. Абуру авай гьа энергия, хъсан чпин алахъунар вири, челишмишвилер вири дуьз рекье туна кӀанда, къадагъана хьайитӀа ам всё равно са кӀвалах акъатдайди. Ва къадагъа чкаяр къадагъана кӀанда, муькуь чкаяр дуьз рекье къалурна кӀанда, абуру умметди, мусурмандин жемятди хириз жедайвал. Са гафуналди датӀана гуьзчивилик кваз. Ямин муаллим, и алукьнавай цӀийи йисуз, 2026 лагьай йисуз, и гележегдин планар, фикирик квай хьтин кӀвалахар гьихьтинбур ятӀа, эгер сир туштӀа, гьабурукай лагьанайтӀа кӀанзава, белки исятда куьне кӀвалахзавай ктаб затӀ мад аваз жеди. Эхь, стха, планар са кьадар авазва, гьабурукай са бязибур за лугьуда, мисал яз, сад лагьайди и Сагьигь аль-Бухари, гьам вуч я чи Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم гьадисрин ктаб. Гьам лезги чӀалал таржума ийиз башламишнава, гьам давамарна, гьам куьтягьун сад лагьай план я. Вучиз лагьайтӀа чаз гьар халкьдиз ам вичин еке турас, вичин еке ам я, ирс я, ихьтин ам девлет я. Амма Къуръандин абурни, илимарни, гьадисрин илимарни, абур ктабар хьун. И чи халкьдиз ам авачирвиляй Сагьигь аль-Бухаридин ктаб ам таржума ийиз башламишнава, гьа ктаб куьтягьун сад лагьайди. Кьвед лагьайди чна гьа фикир аваз пара вахт я, и чна Къуръандин манайрин таржума гьам озвучка авун, аудиоозвучка авун. Чна гзаф ам къекъвезва, чна да газетриз малумат ганвай тир, жез хьайитӀа гьахьтин ксар ам жагъурна, и чи ам вуч лагьайтӀа, авунвай таржума гзафбуру ам жезвач, лезги чӀалал кӀел тежедайбур ава, муькуьбур ава, гьахьтинбуруз ам чир, ам кӀелиз регьят хьун патахъай, чир хьун патахъай, озвучкани гьам, ам арадал гъун тешкилун фикир ава, ам фикир я. Маса крарни авазва, гьабурун лагьай сеферда ахпа гележегда хабар гуда ман чна. Иншаллагь, гъиле кьунвай крара агалкьунар хьурай, хъсан нетижаяр хьурай. Ахпа, Ямин муаллим, чаз исятда и варз, исятда алукьнавай мусурман календарда акъудзавай Шабан варз я. Лагь гуьгъуьна чаз къвезва Рамазандин варз. Гьавиляй и чаз яб гузвайбурузни, килигзавайбурузни рикӀел хкун паталди, Рамазан вацран важиблувиликай куьрелди са кьве гаф лагьанайтӀани кӀанзава. Вуна дуьз къейднава, исятда алайди Шабан варз я, муьжуьд лагьай варз. Ахпа ам 18 лагьай число, мумкин, 19 лагьай числодин февралдин жезва сад лагьай югъ Рамазан вацра. Чаз чизва Рамазан варз им, ада гьижридин мусурман календарда кӀуьд лагьай варз тирди. Рамазан вацра чӀехи меки, еке мана-метлеб ава, вучиз лагьайтӀа чаз чизва гьа Рамазан вацра Аллагь Таала рекье тунва Къуръан. Къуръан чаз рекье ам я регьбер я, руководство яз, гьи дуьньядани ахиратдани виридалай чӀехи еке аламаткар я ам, чаз ракъурнавай муъжизат я. Гьа Къуръан ракъурнавайвиляй Аллагь Таала чаз эмирни ганва гьа Рамазан вацра сив хуьн. Сив хуьн вахтунда, а сив хуьни Аллагьдикай кичӀевални ам арадал гъизва, мад артухарзава. Гьада сагъламвилер, гьада гзаф хийирар ава сив хуьникай. Гьавиляй и чна сад лагьай чна тӀалабзава Аллагь Таала чаз Рамазан варз ам чав агакьарун, чна гьам лайихлудихъ кьиле тухун патахъай. Ахпа гьа Рамазан вацра, гьелбетда, алахъна кӀанда сивер хуьн, таравигь кпӀариз, садакьаяр гун, Къуръан кӀелиз, кӀелун, умра авун, иътикаф авун. Чаз чизва Рамазан вацра ава, амма Лейлатул Къадр, гьам, амма 1000, амма гьа са йифен ибадат 1000 вацран ибадатдилай артух я, ам гъиляй ахъайиз жезвач. Чаз чизва Рамазан варз алукьун вахтунда цаварин гьални чилин гьал дегиш жезвайди я. Мисал яз лагьанва гьадиса, Рамазан варз алукьун вахтунда женнетдин варар ахъа жез лагьанва, жегьеннемдин варар агал жез лагьанва. Малаикар вичиз цавай чилел гзаф гьар йифиз, Лейлатул Къадр йифизни. Рамазан варз алукьун вахтунда чилинни цивин, абур цаварин гьалар дегиш жезвайди я. Гьил чунни дегиш хьун кӀанда хъсанвилихъ. Аллагь Таала чаз еке ам гана бахт я, чун мусурманар хьун. Чаз чизва мисал яз, Къуръан виридалайни зурба лайихлу ктаб я. Гьам рекье тунва чал, инсанри, мусурман умметдиз, вообще инсаниятдиз виридалайни зурба лайихлу малаик, Жабраил малаикди гана. Гьам рекье тунва низ, виридалай лайихлу зурба пайгъамбардилай. Рекье тунва низ, виридалайни хъсан лайихлу умматдиз. Рекье тунва гьи вацра, виридалайни хъсан лайихлу вацра, Рамазан вацра. Рекье тунва гьи йифиз, виридалайни хъсан лайихлу йифиз, ама Лейлатул Къадрдиз. Рекье тунва низ, ана виридалайни хъсан чкадиз, Меккадиз. Къуръанди хкӀур шей, гьам жезвайди виридалайни вини дережада. Къуръан хьиз себеб яз лагьайвал, виридалай кьилин пайгъамбар хьана, малаик хьана, виридалай кьилин пайгъамбар хьана, виридалай хъсан варз, виридалай хъсан ама чка, виридалай хъсан йиф, виридалай хъсан уммет. Аллагьдиз шукур хьуй, чун умметдикай, Мугьаммад пайгъамбар умметдик хьанвай, Къуръан чаз регьбер я, гьада чаз и дуьньядани хъсанрай къалурзава, эхиратдани чаз шафаатчи я, иншаллагь. Иншаллагь. И чи передачадин эхирдани хабар кьаз кӀанзава, Ямин муаллим. Къенин юкъуз куь къелемдикай куьне гьазурна чапдай акъуднавай ктабар чаз аваз, лезги чӀалал акъуднавайбур 13 ктаб ава, ахпа адалай къецяй урус чӀалал акъатнавай ктабарни ава. Ну, ихтилат физва и лезги чӀалал акъуднавай ктабрикай. Ибур къачуз кӀанзавай инсандивай, ибур гьинай къачуз жедатӀа, гьадакай са малумат ганайтӀа кӀанзава. Я, сад лагьайди, и ктабрин патахъ лагьайтӀа, чна абур масан гузва, гьадалай гъейрини чна Аллагьдин рекье садакьа яз гузва гьи ктабар вири мискӀинриз, медресайриз, Амма хуьрерин библиотекайриз, школа библиотекайриз низ кӀанзаватӀа, низ герек ятӀа, садакьа яз пулсуз чна гузва. Амма гьабуру инсанар ава, абур жавабдар ксар авай, атана лагьайвал редакциядиз квевай тӀалабуртӀа жеда. Чна ам гьавая гузва пулсуз Аллагьдин рекье. Кьвед лагьайди, абур ава шегьерда цинва чна исламский магазинра гьи ктабар. Низ кӀанзаватӀа гьана ам жезва. Са пай ктабар чна рекье твазва, и атӀа Къусар патавай, Азербайжан патавай лезгийриз, гьабурузни ана ахьтин мумкинвилер авач, ну, жеди кьадар гьаниз рекье твазва ам пулсуздаказ. Гьанани чирвилер хуьн патахъай, чӀал хуьн патахъай. А генани ихьтин дарвиле инсанар, кесиб инсанар аваз хьана, къачуз кӀан хьана, тахьтин инсанрин чна ам гузва гьа ктабар. Мисал яз, чахъ са къарар чахъ мад кьабулнава чна, и Махачкъаладани Каспийск жезвай лезги мехъерар вуч я? Гьа, диндин рекье жезвай абур ма мехъерар. Явление лезги жегьилар. Абуру жегьилриз чна, чамразни са чна гузва и кьве ктаб, Къуръанни сирадин ктабар лезгидал чна как пишкеш яз, савкьват яз гузва. Гьавиляй ни мехъерар, ахьтин жегьилрин мехъерар аватӀа, диндин рекье мехъерар аваз хьайитӀа, хабар гайитӀа жеда, ада ина гьам чна абуруз гузва садакьа яз, подарок яз. Хъсан кар, Аллагьди кьабулрай, муаллим. И Дербентда, Кьиблепатан Дагъустандин районра маса гузвай точкайра авазвани и ктабар? Ана авай тир, исятда амач. Исятда амач. Аллагьди куьмек тур, чна гьа кар фикир ийиди. Жагъана хьайитӀа, ийиз кас хьана хьайитӀа, тухурай, гурай. Чи халкь асул гьисабда гьам патара яшамиш жезва. Ну, са гафуна, чи передача эхирдиз атанва, вахт жагъурна, мумкинвал жагъурна, атана чаз ихьтин гегьенш, маналу суьгьбетар авуна, сагърай лугьуз кӀанзава, Ямин муаллим. Гъиле кьунвай крара агалкьунар хьурай, къуй Аллагьди чаз чи дин, чи чӀал, чи тарих вилик тухунин карда мадни еке къуватар гурай. Сагърай, Аллагь рази хьуй, зазни квез сагърай лугьуз кӀанзава, гьа кар тешкил авунай. Чи Аллагьдин рекье авунвай кар я, Аллагьди чи халкьдиз менфят гурай. Амин. Сагърай. Сагърай.